kakara tēnei, ā, kei te mahi ahau i tētahi inu mahana, ā, mō te tinana, ko te kaukau tēnā, ā, nā te mea he tino makariri. Ā, nā mea e hiahia, ā, ko te milk powder, te kaukau powder, te huka, te wai wera, me tētahi measuring jug, me tētahi whisk. Kia whānā pune o te milk powder, kia tahi te pune o te cocoa powder, kia tahi te pune me te hāwhe mō te huka me te rua kapu mō te wai wera. Rā atu te katoa i roto i tētahi kōhua. Ā, kōrorirori kia kōhue. Ā, i te wā I te wā ka kōhue, heke i te wera kia hāwhe, ā, ka waiho mō te rima miniti. Ā, ā, anei te consistency, anei te whakaotinga, āe. Tino pai koutou.